2021 hk'awꞈ, April ha pa 1 nyi, shiˉ peuˬ 4 nyi, htawˇ laˬ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ma, ka nehˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw lo, Nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ peuˬ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve pa taw, miˬguiˬ yaˇ yawˇ hui htaꞈ canˇ tuˬ yoˬ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ lo nawˬ yawˇ hui htaꞈ yuˬ tawˆ tuˬ ngaˬ lawˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ hui lehˬ haiˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ ngaˬ lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve hk'e, yawˇ hui htawˇ chi miˬguiˬ htaꞈ maˇ caˉ daꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ chawˇ muiˬ daꞈ ve awˬ nyi, mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yaꞈ nyi lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la ve ngaˇ nyi teˇ nyi gaˬ peuˬ ve hk'a shuˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh yuˬ tuˬ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ aˬ htoꞈ ma te taˍ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo bvuhꞈ maˍ laˇ taˍ ve hkawꞈ maˬ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ haˉ awˬ caˇ tuˬ awˬ pon, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh peu ve awˬ lawn Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 26, ka naˉ 17 leh 29 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ awˬ nyi awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ kaꞈ Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ awˬ pon, venˇ hk'aw lo ce awˬ ve yehˬ mvuhˇ hpe teˇ htaiꞈ lo ca gu tcuh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ oˇ kaˬ lo teˇ geh hpawnˬ leh mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve teˇ maˬ chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ 14, 1 tehꞈ 10 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ chi awˬ, yawˇ ve aˉ poꞈ zuhˬ ma htaꞈ cawˬ cehˬ nyi lo hpeh tsuhꞈ leh iˉ kaˆ hkehˇ te leh awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hkui sheh tsuhˇ piˇ ve, Peˍtruˆ, ngaˬ maˇ tsuhˇ k'oˆ ve, nawˬ maˇ tsuhˇ k'o ngaˬ maˇ caˉ daꞈ k'oˆ ve, k'o k'o ngaˬ hkui sheh teˇ maˇ heˆ teˇ tu ma hk'a peuˬ tsuhˇ laˇ k'oˆ ve, iˉ kaˆ hehˉ peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ maˇ loˍ daꞈ kehˬ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Ngaˬ lehˬ saˍ laꞈ hpehꞈ ve kaꞈ, nawˬ hui ve hkui sheh htaꞈ tsuhˇ laˇ k'o, nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ ceˬ te daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, henˇ tuˬ daꞈ jaˇ ve awˬ lawn chi awˬ leh meuˇ ve teˇ nyi htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te maˍ taˉ laˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˇ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ geh mvuh caˇ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo nawˬ hui chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ htaꞈ hawˉ caˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, nawˬ laˇ ngaˬ laˇ k'oˆ ve na ve, ngaˬ caˇ tuˬ caˍ piˇ ve teˇ g'aˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ htaꞈ piˇ leh, nawˬ te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ ca te k'oˆ htaˇ, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ teˇ hkui tawˆ k'ai ve yoˬ. Pawehˇ cawˬ maˇ caˇ sheˍ, pawehˇ cawˬ maˇ caˇ sheˍ. Mvuhˇ haˉ awˬ caˇ chehˇ ve na, Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ chi aˉ nyi htaˇ paw hkuˇ geh ca jehˬ daꞈ taˍ ve, yaꞈ nyi te tuˬ ve kanˉ htaꞈ nawˬ ha k'ai lo ca te loˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ leh meuˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve pa taw, shehˆ maˬ teˇ maˬ Peˍtruˆ aˬ htoꞈ ma k'oˆ le. Ngaˬ awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ baˬ kaꞈ ngaˬ maˇ chiˇ baˬ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ, nawˬ chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Peˍtruˆ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Yaꞈ puiˉ g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ htaˇ, g'aˆ hpu maˇ bvuhꞈ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ kaˍ lo nawˬ ngaˬ htaꞈ shehˆ pawˆ hk'a gaˬ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve kaꞈ, chi teˇ hkui mvuhˇ haˉ awˬ caˇ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ hk'e te k'oˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ lehˬ awˬ hk'ehꞈ teˇ hk'ehꞈ aˬ htoꞈ ma te le. Hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon g'a luˬ ve ngaˬ ve awˬ to hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ te-oˬ. Chi lehˬ nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ shaˉ caˇ awˬ suhˉ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ chi htaꞈ dawˬ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, jawˇmawˇ pawehˇ caˇ ve kaꞈ chi mvuhˇ haˉ awˬ caˇ peuˬ ve, Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ teˇ pawˆ tiˉ Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ ve te peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ k'ai le. Geˍseˍmaˍniˆ hku hk'aw lo k'ai ve yoˬ. Geˍseˍmaˍniˆ hku hk'aw lo k'ai leh bon ca lawˬ-e ve, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ shiˍ k'ai ve, teˇ hpaˍ hpaˍ oˇ kaˬ lo gaˬ leh zuhꞈ muiˉ jaw-a ve, teˇ pawˆ ca nawˬ la ve, teˇ pawˆ k'awꞈ lawˬ-e ve, yawˇ kuiˬ tawˆ la ve, kuiˬ awˬ suhˍ hk'e awˬ diˬ diˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon hk'aˬ hk'e te lawˬ ve le k'o, yawˇ bon lawˬ ve nyiˇ maˬ cawˬ ve. Awˬ lawn peu teˇ maˬ yaꞈ sheh Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 14, 17 aꞈ g'aw nyi k'o mawˬ ve, awˬ laꞈ g'awˇ hui awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, aˬ htoꞈ ma k'oˆ lawˬ ve le. Chi ve miˬguiˬ htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ heˆ ceˇ. Miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ tuˬ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve. Chi teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yawˇ aˬ htoꞈ ma bon lawˬ le, yawˇ g'a hkanˍ suh tuˬ ve awˬ pon bon lawˬ ve. Ponˬ k'ai g'a k'o ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ a loˍ taˇ hpehꞈ la, nawˬ a loˍ hpehꞈ piˇ-oˆ k'oˆ leh, bon lawˬ hkawˇ chi ve nyiˇ hkawˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Geˍseˍmaˍniˆ hkuꞈ awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw deuˇ shaˉ te hpawnˬ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cu ca hpeh laˇ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo Peˍtruˆ lehˬ, ca hpeh la ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˇ aˉ htaw g'awˬ tawˆ leh, chaw hpeˇ leh paw hkuˇ lonˉ ve awˬ ceˬ paˍ Maˍlaˍhkuˆ ve naˍ paw cheˆ ve yoˬ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ taˇ yehˇ. Laꞈ hk'eu laꞈ caˉ yehˇ k'o, laꞈ caˉ awˬ hk'aw lo nawˬ g'a suh tuˬ yoˬ. Mvuhˇ naw ma lo G'uiˬsha geh maꞈ bon maꞈ cuˇ htaꞈ ngaˬ kuˬ maˇ g'a tehꞈ nawˬ dawˇ ve laˇ. G'uiˬsha ve a loˍ biˇ la tuˬ ngaˬ chi hk'e maˇ te tehꞈ k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ g'a hpeh hkanˍ taˍ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ Iˉsaˍkaˍriˍoˆ kaꞈ ngaˬ boˆ nu ve teˇ g'aˇ lehˬ Yeˍsuˆ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yawˇ ca boˆ nu leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi teˇ nyi teˇ nyi ngaˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˍ chehˇ sheˆ chehˇ taˇ k'o nawˬ hui ngaˬ maˇ hpeh la. Yaꞈ nyi hk'e k'o chaw hk'awˇ chaw naˆ hpeh ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ chi hk'e ca hpeh la ve law le tehꞈ k'oˆ leh, hpeh laˇ ve htaꞈ hk'a sha sha hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, bon yehˬ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, paw hkuˇ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hpeh k'ai leh hk'awꞈ hpeh k'ai le k'o, paw hkuˇ lonˉ oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ paw hkuˇ lonˉ te chehˇ ve Kaˍyaˍhpaˆ aˉ hk'aw lo hpeh k'ai leh ca cehꞈ na ve yoˬ. Kaˍyaˍhpaˆ cehꞈ na nyi piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ haˉ Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hawˉ lo miˬ k'oˍ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve, 24 hk'awꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ lo g'a ca guˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ awˬ hawˉ miˬ k'oˍ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ haˉ ma chehˇ taˍ kuiˬ lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ gaˬ leh bon g'a lawˬ taˍ ve htaꞈ, bon lawˬ taˍ jaw ve awˬ ti gaˬ taˍ jaw ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo hpehꞈ ve awˬ nu teˇ maˬ chaw Peˍtruˆ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'awꞈ g'aꞈ k'ai ve, oˇ kaˬ lo Kaˍyaˍhpaˆ ve yehˬ aˉ k'aꞈ lo yawˇ chehˇ ve aˬ miˍ lehˬ chehˇ ve ceˇ. K'o teˇ hpaˍ k'o, Nawˬ kaꞈ Gaˍliˍlehˇ chaw Yeˍsuˆ awˬ taꞈ peh yoˬ laˇ k'oˆ ve, Ngaˬ maˇ shiˍ k'oˆ ve. Teˇ hkui yaˇ miˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ la k'awꞈ piˇ, Nawˬ kaꞈ yawˇ chaw yoˬ mehˆ laˇ k'oˆ ve, Maˇ shiˍ k'oˆ ve. Shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Peˍtruˆ g'awˬ hk'aˆ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'aˆ hpfuh bvuhˬ a laˇ leh, g'aˆ hpfuh maˇ bvuhˬ sheˍ htaˇ nawˬ ngaˬ shehˆ pawˆ chiˇ baˬ tuˬ yoˬ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh Peˍtruˆ chi mehˆ g'uiˬ yaꞈ leh dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo oˇ kaˬ lo hpaw tawˆ e ve yoˬ k'oˆ ve lehˬ, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yuˇdaꞈ chaw hui ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo shiˉ peuˬ ngaˇ nyi hpehꞈ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui shiˉ peuˬ awˇ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ hpehꞈ taˍ ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ htaꞈ nyi leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te yuˬ gaˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ yuˬ tuˬ ve teˇ maˬ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ chi htaꞈ yuˬ tawˆ laˇ tuˬ awˬ pon lawˬ ve maˇ heˆ. Miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ. K'oˆ gaˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ tuꞈ ve hkanˍ ve, haˍ beˬ ve lawˇ ve g'a hpuˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chi hk'oˆ haˉ yuˬ tawˆ haˉ chiˇ taˆ a loˬ taˇ teh laˇ, haˉ yuˬ hk'awꞈ a laˇ loˬ, chi hk'e te tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ lawˬ ve maˇ heˆ ceˇ. Yawˇ hui teˇ hpaˍ miˬguiˬ chi htaꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve pa taw, teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, miˬguiˬ chi lehˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ kuiˬ miˬguiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ taˍ ve. Ca taw miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ shonˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ lehˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ g'aˇ shehˍ ma hpehꞈ la tcuh laˇ tuˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ henˇ yuˬ tuˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ ve, yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ maˬ tiˉ hpehꞈ la tuˬ, teˇ suhˍ teˇ shaˍ tiˉ hpehꞈ la tuˬ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ moˍ cawˬ k'ai yaˇ piˇ. Ngaˬ hui lehˬ hpaˆ daꞈ tuˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui lehˬ awˬ to teˇ to hk'aw lo ve awˬ hk'eun teˇ hpaˍ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a cawˇ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a hawꞈ daꞈ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve yoˬ k'oˆ laˇ k'o, fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo taˇ cawˬ piˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e te cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ bon lawˬ taˍ ve. Shehˆ maˬ teˇ maˬ haiˬ ve teˇ ceuˬ yawˇ hui htaꞈ maˇ g'aˇ tuˬ, haiˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htaꞈ ponˬ piˇ tuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve chi awˬ hk'aw leh aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le k'o, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a k'a suh teˇ maˇ heˆ. Haiˬ ve htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aˇ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve miˬguiˬ neˇ haiˬ caˇ paˍ ngaˬ hui htaꞈ te luˬ maˇ g'a. Chi ve awˬ hawˉ lo ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve hk'e, awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ yeˬ tuˬ awˬ pon yawˇ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Chi hk'e k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ ve bon hkawˇ hk'aw ngaˬ hui chehˇ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍraˍmiˆ htaꞈ nawˬ maˇ paw maˇ keuˆ laˇ sheˍ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Yeˍraˍmiˆ paw la ve awˬ yanˇ taˍ leh chi g'eˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ceh tiˉ g'a hpehꞈ tuˬ ve. Chi pa taw chi hk'e le leuˆ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ yawˇ te ve kanˉ chaw shu aꞈ kehˉ puiˉ ve ceuˬ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ k'oˆ chaw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo paw la ve chaw g'a hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo awˬ kaˍ awˬ nu chaw aꞈ kehˉ leuˉ leh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ loˍ ve awˬ lawn Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la ve hk'e ngaˬ hui htawˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ biˇ la tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ taˉ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui henˇ yuˬ tuˬ, Hpiˇliˇpiˆ liꞈ ka naˉ ve 2 maˬ ka naˉ 6 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo, Yawˇ lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo chehˇ ve htawˇ, G'uiˬsha hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ vawˆ taˍ cawˇ ve tehꞈ yawˇ maˇ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ k'ehˆ teh taˉ leh awˬ ceˬ ve awˬ ha htaꞈ deh leh chaw yaˇ hk'a shuˍ shuˍ hpehꞈ la ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, yawˇ chaw yaˇ hpehꞈ tehˬ ve htaꞈ shu g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ taˍ naˍ leh suh htaˇ hk'a gaˬ na yuˬ ve yoˬ. Suh ve oˇ ve lehˬ, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh ve teˇ ceuˬ yoˬ. Hk'e te leh, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ yuˬ uiˍ yuˬ mvuh piˇ leh, awˬ meh hk'a peu-eˬ aꞈ kehˉ uiˍ jaˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ meh yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ ve maˇ k'oˆ, miˬguiˬ awˬ hawˉ lo chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a chehˇ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hawˉ lo hkui tcuhˉ g'a teh tuˬ yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Jawˇmawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ mawꞈ k'aw teˇ maˬ le le shaˉ hkiˆ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, Hpiˇliˇpiˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh, oˇ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve hk'e, ngaˬ hui htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nyi ma cawˇ leh G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon, chi teˇ hkui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve maˍ taˇ sheˆ taˇ laˇ ve, yaꞈ nyi lehˬ awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ teˇ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te cawˇ ve, awˬ ceˬ te daꞈ ve hkui sheh tsuhˇ ve awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ chehˇ tuˬ maˍ laˇ ve, yawˇ maˇ chehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hui chi miˬguiˬ htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh htaˇ hk'a gaˬ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ taˍ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ peuˬ. Chi pa taw G'uiˬsha yawˇ htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh ve hk'e, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ chi hk'e le ve awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon yoˬ law k'o, a shu yawˇ ve awˬ to awˬ meꞈ awˬ hponˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn cawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ ga laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ a shaꞈ teꞈ taˍ ve awˬ leh meuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, yawˇ maˍ taˇ sheˆ taˇ laˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu leh, ceˇ yuˬ tawˇ yuˬ taˍ leh daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ pa taw shu nyi leh henˇ yuˬ g'a ve tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha kaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui na yuˬ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ.